Ikui-kudingda nongmuni gi mamangda adom file phone adu yauriba WhatsApp ki Anouba privacy policy mangda ubiriba asi masida adom suksoi soidana agree haiduna namnam lagani na khanjai adomna isana yajare haiduna agree haiduna namluriba aduna kari no amasung masina kari ohelakpa yagadage haibadu video sidi yengsi ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯁ꯭ꯃꯥꯔꯠꯐꯣꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯦꯞꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯁꯤ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯄꯔꯃꯤꯁꯟ ꯑꯃ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯇꯥꯔꯝ ꯑꯦꯟ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟꯗꯨ ꯄꯥꯗꯕꯤꯗ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯑꯦꯒ꯭ꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕꯅ ꯅꯝꯒꯜꯂꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯄꯤꯔꯤꯕ ꯇꯥꯔꯝ ꯑꯦꯟ ꯀꯟꯗꯤꯁꯟ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯌꯦꯡꯂꯨꯗꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯍꯟꯗꯛꯀꯤ 2021ꯒꯤ ꯏꯀꯨꯏ-ꯀꯨꯏꯗ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕ WhatsAppꯀꯤ ꯑꯅꯧꯕ ꯄ꯭ꯔꯥꯏꯚꯦꯁꯤ ꯄꯣꯂꯤꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯁꯤ ngasi video asidi aduki matik kanaba ama oigani hojiki matam asida aduna adomna video asi loiba fawbadang yengbiu aduga adom nangna chanaba singda loiraba matungda share tawba kawbi khiganu yanan bada WhatsApp na ikhogi phone asidagi kari collect tawbage haibadu hana yengsi makoina phongdoli karigumba WhatsApp sinaba taragadi WhatsApp na ikhogi phone asidagi hardware model operating system gi information battery level ikoina sizinariba network asi kayamu yamna kalli natraga solli ikoina sizinariba loan time zone IP address amasung aikhogi device ta leiriba information pumna masi makoina collect tawi 2021 gi handaki Anouba privacy policy gi update asi lakpadagi di matakta haikriba information pumna masi adom gi WhatsApp tagi Facebook company sida data pumna masi makoida yahon khraga dawribani haibadi adom asi Facebook su pai daba mi ama oiba taragasu adomna WhatsApp pai ba taragadi WhatsApp ta leiriba data pumna ma adu Facebook ta su pumna mak leiraga dawribani masina taba topa ahenba kari data sin collect tawribage haibadu makhatana yengsi WhatsApp ki feature ama oina aikogi live location adu atopa meeyoi amada share tawduna aikogi location asi yengnabe tawbatabu karigumba madugi feature du sizinadaba meeyoi ama oiba taragasu adom ki location adu makoina collect tawi hairiba si collect tawba matamda makoina phongdoli madudi adomgi mobile number amasung madude yauriba personal information punama asi Facebook tasu loinamak leiragani aduga handaki Anouba privacy policy asi February 8 masi fawgi manungda adomna accept tawdaba taragana adomgi account adu delete tawkhigadauribani haibadi atopa lambi amata leite moina haibadu yaragana WhatsApp adu sizinaba yaragana WhatsApp paidaba haiba ani sini adomna su hena loinama khangbiram lagani hawkhriba sahi manga gi record ta Facebook hairiba app asi privacy gi matangda kayamu yamna controversy leiki amasung masida thokhiba crime kaya adu adomna hena khangduna leiraba wafamni hojik fawgi oinedi WhatsApp na phongdorukpagi matung ina no third party banner ads haibadi aikoi information sing asi atopa third party amada pithok loi natragana makhogi ads adomda lakhalloi haibani but if we do we will update this privacy policy makhatana phongdokli karigumba aikoina tawrakpa taragadi privacy policy asi update tawrakani haina maskina takpadi privacy policy asi update tawduna WhatsApp ta su ads lakpa hobagi chance asi aduki matik wangi haibani roibada khwaidagi maru oiba ama madudi karigumba adomna thariba messaging adu WhatsApp na pamdaba taragadi makhogi privacy policy adu violate tawba taragadi makhoina adomgi account adu adomda warning amata supi pidabida makhoina delete tawgani haina masini hojik adomgi mangda taduna leiribasi karigumba makoina hairibadu February 8 fawgi manungda accept tawdaba taragana adom WhatsApp tagi terminate tawduna adom WhatsApp paiba yadaba karigumba adomna yaragana adomgi information ayakna mathakta pankriba ngasaidagi pankriba sing adu Facebook tasu data sing adu pithokpada yaba karigumba adom WhatsApp paiba meeyoi ama oiba taragadi amasung adom gi khana chanaba imung manung maru mapang sing WhatsApp paiba taragadi video asi makhogi mafam yaukinabagi damakta share tawbikho tasengama adomna agree haiduna yathokluliba adu karino haibadu kupthana khangnabagi tanja adu lobiyau